Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, selamat sore. Ini berjumpa lagi di channel Sekedar Hobi. Kali ini kita akan memberikan tutorial perbaikan laptop yang konslet. Nah, di sini saya punya servisan. Ini kerusakannya laptop ini konslet. Jadi kalaupun dinyalakan nampak tidak bisa. Jadi, kalau kawan-kawan ingin lihat ketika ini konsep bagaimana, nah, ketika itu ada sedikit power strip, ketika saya jeglekin kayak gini, itu akan naik. Nah, ya kan seperti itu. Nah, itu ciri-ciri laptop yang kerusakannya konslet ya. Oke, pertama kita bongkar dulu laptopnya. Ingat buat kawan-kawan, jika laptop itu mau dibongkar, pertama-tama baterai harus dilepas dulu. Baterainya terlepas, cara membuka baterai seperti ini. Di sini ada pengunci baterainya. Saya juga buat kawan-kawan yang punya laptop yang model seperti ini, Lenovo G480, jika ingin yang punya laptop seperti ini kotor mau dibersihkan, bisa mengikuti langkah-langkah cara pembongkarannya. Cara praktisnya ini harddisk, tempat menyimpan datanya, langsung disolder seperti itu. Kemudian kita sebelumnya di sini ya, ini baut untuk sebelumnya, pakai aja seperti saya. Jangan lupa di sini ada baut satu, sini harus dibuka ya, harus dibuka untuk buka. Kerasnya, oke, itu di sini, baut sini. Baut keyboardnya, ini harusnya kalau bongkar sebenarnya itu tapi ini sudah bohong, jadi mungkin pernah bongkar. Oke, setelah itu pas keyboardnya seperti ini. Seperti itu. Sini atasnya sudah dilepas. Ini yang proses seperti ini untuk kabel fleksibel layar. Sini ada buka. Memang pernah seperti ini sudah pernah dibongkar. Ya, tapi sudah pernah dijahit. Ini dari servis. Dan ternyata kita dapat yang bekas-bekas. Lepas. Jadi ini sudah pernah diservis ya. Ini kelihatan nih, kelihatan MOSFET ini sudah pernah diganti atau diangkat, kelihatan tanda-tanda soldernya. Semoga kita bisa selesaikan. Jangan lupa prosesor harus dibuka.
shotnya itu di mana. Cara operasi prosesor seperti ini. Lepas jenisnya tak buzzer dulu. Cek. Ternyata di daerah sebelumnya itu short. Nanti kami cek. Kalau pesan. Nanti kayak kalau misalnya mau nunggu sampai konfirmasi nilainya bagusnya, terus kami bongkar, terus kami pastikan di sini harus Setelah itu kita bersihkan. Lalu kita basuh lagi. Kita masih basuh. Iya, ternyata masih buzzer. kalau masalah CD kau tanya sini. Hah? Masalah CD. Kurang minta. Kalau minta kurang kasih kurang. Banyak yang mau di hotel. Nah, ini punya sekolah kan? Listriknya Belum jelas. Mati-mati sendiri. listriknya nggak kuat. Ya tahu begini ya rumah-rumahan ini. Nggak bisa narik, padahal kemarin tuh bisa aja bang, datang tiba-tiba. Dia begitu emang, dia kalau sudah panas dari sini itu dia enggak. Nanti kalau dia udah panas kan, nanti kalau sekarang bisa lagi. Karena kami pernah pakai 2 minggu kayaknya itu normal tuh, nyalakan mesin itu pun bisa. Padahal nyala juga kulkasnya di sana, di dalam tuh. Tiba-tiba aja nggak mau. Ini ada cara gitu untuk mencari konsepnya. Yuk.
aja ya teman-teman. Saya coba dirabas aja gimana di daerah sini, jadi langsung aja eksekusi di daerah sini, langsung aja dicabut kapasitor daerah sini. Biasanya kalau sudah dicabut yang ini dia kan cabut yang ini. Tes lagi pakai masih buzzer. Oke, buzzernya hilang. Itu menandakan bahwa adalah konsletnya sudah hilang ya. Ini tinggal kita gantikan komponen yang lain. Kita ambilkan saja dari sini sampai ini sebagai ganti komponen yang rusak. Jadi sudah kita ganti yang rusak, tinggal kita coba pasang dulu mosfet ini ya. Apakah ini masih bagus atau bagaimana, karena ini sudah dibuka sama servis pertama ya. Kita pasang dulu, kemungkinan ini tidak rusak. Aliran 19 punya masuk, oke, kemungkinan sudah bisa nyala.
balik menggunakan handphone, kita cek buzzernya, konsletnya itu maka masih ada. Ini sudah tidak ada ya, konsletnya itu sudah hilang. Tapi kita coba dulu nyalakan apakah nyala atau masih ada yang rusak. Bersihkan semua. Kita tes. Kita 19 poinnya sudah bisa masuk. Oke, ini sepertinya sudah bisa ya, kelihatannya. Coba kita cek dulu tegangannya. Kita sudah masuk. Oke, 19 sudah masuk. Dan 3 poinnya mungkin ini akan menunggu switch dulu baru bisa lihat. Oke, sudah masuk. Oke, sudah masuk. Kita tes. Oh, rekatnya pasang. Oke, kita berikan tes dulu. Lihat sisi. Ini bersihkan ya. Sama-sama. Kita sedih. Ini saya bersihkan dulu. Ini di kotor. Dan pas yang kotor itu sangat berat ya. Ketika pas yang kotor akan bersumbat saluran anginnya, itu yang membuat laptop Anda cepat panas. Jadi buat sahabat-sahabat itu pemeliharaan laptop itu minimal setahun sekali jika ingin laptopnya awet. Setahun sekali minimal kasih perawatan, bersihkan kipas dan mengganti kipas lagi agar pasnya tidak kering. Nah, kalau pasnya kering itu juga akan membuat laptop Anda panas. Bersihkan dulu casingnya, banyak kotorannya. Kita tes apakah sudah bisa. Kelihatan tadi itu kalau sudah ada tanda seperti itu sudah 60% lah, 60% sudah bisa hidup. Kita hanya di sini. Ternyata bisa.
masalah selesai. Jadi kita tinggal rakit aja. Jadi kerusakannya itu hanya komponen yang ini, komponennya hanya yang ini. Ternyata masalah selesai. Jadi tinggal aja. Jadi kerusakannya itu hanya komponen yang ini, komponennya hanya ini. Ya, jangan kalah. Ini teman-teman cara perakhitannya. Ini saya akan masak. Wow, masak. Ya, jangan kalah. Fleksibel touchscreen yang terpasang dan kabel switchnya ini janggalnya ya harus diganti dulu, carikan apakah bisa menjanggal switch tersebut. Mata kita harus menggunakan pinset yang susah untuk alat. Setelah itu keyboardnya terpasang. Cara pemasangan keyboard seperti itu saja. Lalu ancak selesai. Dan kembali sini terpasang. Gitu. Habisnya terpasang. Dan jangan lupa baut-bautnya kita pasang. Ini kita pasang. Kita pasang ya. Hampir saja dia patah. Oke, dipasang. Kita pasang. Kita pasang. Dan jangan lupa ini cimot kita pasang. Ya. Dan ini pasang. Ini pasang-pasang dulu semua. Banyak ada yang tersisa. Oke, sini ada. Sini. Dan di lagi. Itu ada pasang belakangnya. Seperti itu.
seperti itu ya cara mengatasi laptop yang konslet. Pertama-tama kita harus membazir dulu di jalur mana yang konslet. Kalau tadi ini kan jalurnya di jalur 19 volt, dan cara cepatnya itu ya seperti tadi, saya langsung suntik saja, dan mungkin cukup dari saya buat warga Kalimantan Utara khususnya Tarakan, jika ingin punya masalah laptop bisa langsung saja ke visual komputer ya, letaknya di Karangbalik Jalan Sutomo RT 11 nomor 11 Tarakan Barat. Ya cukup dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.